Puas thauj li npaum tuaj, thauj tuaj, hab thauj xub zeb hab, thauj tuaj kauj hauv nas ob tug lub hoob na. Ntawm no yog xub zeb, ces ntawm no yog li npaum nplog nyuam qhuav thauj tuaj txug, ces kuj chaw thauj li npaum coj lug tib tso qhov ni. Lub caij no ces sawv ntxuv ces cua tuaj tuaj, cua peb caug los twb cas cua no ntxuj ntxag lawm, sawv ntxuv yav sawv ntxuv na. Tab tom muab thau tib tso ntawm ni. Nyeem luaj neej vam. Tes no ib tsis au mas ib vam. Ntawm no yog le npua hab xub zeb, ces pob zeb ces nyob rau ntsaag lawm, pob zeb tshuav ib qho ces kheev qhov hauv ua. Ces xaj cov no ua ntej, cov no yog cov tsis muaj, tsam ib pliag ces ho tsis txaus hab. Thauj tsheb no tuaj ces tshuav 100 lub, ib plag puab thau cov no tag nrho no rov qab mus thauj 100 lub tuaj ntxiv. Xam nab pho lawm, mas noib lais khun na mas dwb heev. Ces tshuav 100 lub hab lub huas vim. Ib plag nej ob tug tau cov tag ob tug mam li. Vam koj mus saib koj mus qha puab tib cov hov tsam ib plag ces puab tib nws pais npem nws vau lawm. Pais npem le nws qaij qaij lawm ib yam nws cov av tsis xis yees na. Pob zeb ces au qhov no ua ntej. Qhov no saib zoo nkaus tsawg tsawg tab sis ib yam li kws nws txhub taag rau huv av na yom. Ces peb muab npug npug ces nws cia li plab taag li no, tshuav ib nyuag qho ntau hab, cas siv qhov ni seb puas txaus tsis txaus mam xaj tuaj. Kuv nam hab dlab vas ob tug tseem suav nyaj mus them nplog. Ces nej kuv tus aib xais, aib xais hab tis dlaab vaam ob tug. Ni khawb lawv pluj tib neeg os. Pluj tib neeg ces tas tsis muaj pob zeb li ces hab laj laj rov qab es khawb dua ua dua li ces cas khawb kom tub zog no. Ces ib tug khawb, ib tug khawb, ces ib tug yawm, ces ib tug ho tsawv. Kuv tus aib xaiv khawb ces tes dlaab muab xuab ncawm rau lub thoob ces sab sab ces yuav tsum yog lawv ib tug txiv neej sab sab hab muaj zug lug nqa cov aav li rau sau nuav hab li nqa taug. Zoo li ces kuv txiv ho txais. Nyab, koj niag me nyuam cas mloog lus kawg tsaug zog nyab. Tau lwb kawg mas. Ntsug peb yuav caum saib peb khawb kuv nam puab qhov vim ua ke. Ces kuv coj peb mus saib. Khawb lub tshab lug txhub lub qub niag puv nkaus. Lub es twb yog muaj moo kawg hab, lub sab peg niag cas tsis muaj pob zeb hlo lawm, cas khawb tau qe qaum zug lawm. Tab tom tsis muaj pob zeb ces cas khawb rau kuv tub zog. Lub qub sab ntsa mas thaum peb khawb mas nws muaj pob zeb heev, tab sis lub qub thaum ces peb khawb laib dlaab heev no na ces nws nplav zog tab sis nws dlaab dlaab. Tab sis lub nuav nqaim ces peb tsis muaj pob zeb ces cas khawb kom tub zog. Twb xaj xi mas hab pob zeb hab, tsis tshuav xi mas, tsis tshuav xi mas hab tshuav lub hom vim hab tsis tshuav ib puas kob ne, tsis tau tuaj txug. Ua thauj li npaum hab xa ib qho xub zeb tuaj ntej. Ces lub nuav ces yuav muab koj, lub nuav na yog tsis koj ces ntshe ib plag dlej yuav xaws, dlej yuav xaws li lub qub ntsa ces yuav pob dlua. Ces lub nuav ces peb khawb taag ces peb yuav muab koj ob sab ntug yog li npaum. Yuav muab koj ob sab ntug yog li npaum kom dlej txhob xeeb lug txhaj le kav ntev, txhaj le tsis pob li lub qub sab ntsa. Ntawm nuav yog peg ncauj ke, puab thauj li npaum hab xub zeb tuaj puab tsaws rua peb ua, muab them cov khoom nplog thauj tuaj. Yij ntsuag koj laij ntsa na na. 45 ces koj ntsuag kag kom kag lub viv koj ntsa mas. Ces tuav cas nas muaj tuav na kuv tsis tau tes. Tom ntej mas. 3m45, 3m45. Muab 3m45 ces tsaug yog, ib ua, 3m45. Tseem tom laij kab npwb coj lug vus lub hoob nab nuav. Hnub nuav ces thaum ub ces kuv tus aib xais ua ces pab mas tsis txaus hab ces yuav ib dlaim xaas kab xim xwb ces tam sim nib ces tsoog tsis tshua laib pes tsawg yom, ces ntawm lub taw tsooj qhov tsooj hoob nab no nws pob taag, nws po taag vim rau qhov nag tshab tshab ntawm hov lug ib yam nws ib dlaim xaas kab xim ces nws tsis dlhau dleb ces nag tshab tshab ces lub qhov tsooj hoob nab no twb lwj taag. Ces xub nib ces ho yuav hloov coj lug ua kab npwb. Hloov coj ua kab npwb yuav muab hloov lub tsev twb yuav au le nuav tso hloov saum qhov vus saum hab ntawm lub qhov tsooj me ntsis, rau qhov lub qhov tsooj tus taw lwj taag. Hab hloov lub huam viv, rau qhov lub huam viv ces tsis xa ab ces hloov lub huam viv rau hab xwb. Koj ces koj mus xaj kag nplog no, ib zaug mus xaj kag nplog ces nplog tuaj ces nplog thauj tuaj. Hab tsis laj laj pais nkag nplog ob peb lwm lawm, kub kub lawm, laj moog. Tso mov tas su noj su. No peb noj pam thu, noj pam thu hab ntxuag zog ib qho keeb. Peb noj no xwb twb tsis muaj ib tug coob os, peb ob peb leeg xwb ces peb noj li me me aiv li no los txaus peb noj. Cab Vam hab tais dlaab hab kuv txiv hab, kuv nam hab kuv tus aib xais peb xwb. Ces qho no los kuj txaus peb noj hab. Ces peb khawb xauv li no xwb lauj. Ces peb yuav muab xis mas coj lug khe rau tim ntug no, kom nws tsis txhob, dlej txhob xeeb lawm kom ib nyuag kaj ntev zog. Peb noj mov ke, peb noj su ke. Nyab, koj tig puas sab ntuj kawg ntawm no, koj tsis tig mus pem na, koj pom nws twb yuav tso tes tsuab zaub pem na. Noj mas tig rau pem as. No kuv tus tub hlub, kawm ntawv lug, tab tom mus kawm ntawv lug, txaj muag tshaj plaws li, cuab thaij ces cuab saib tsis. Twb luj, twb luj tshaj nws txiv os, twb sab dlua nws txiv. Yuav lawv txiv lej cawv lug noj nyog as, lawv aub tso, lawv aub tso. Nws peb noj su ua ke. Koj lug nqa koj. Seb noj ces koj ib puas noj hov los mas. Noj zoo lug koj lub tsho na. Peb noj su ua ke. Kuv txiv ces ua hauj lwm sab ces nyab yuav me ais cawv xyov ntaus sab li. Peb noj su ua ke, tsis tshaib plab ces nyob tau nyob noj li xwb. Noj mov tso mam haus txiv. Noj mov mam haus. Thoj koj haus ua ntej ces qaub plab ntsis plab heev li. Noj tsis tau mov yog haus khob ko taag os. Peb noj, tsis noj ntej, noj ntej tso lawv tes dlaib mas noj. Npog twb txais os. Mej twb tsis luaib mus npog. Npog tau lwm ho npog na. Nws cas tas nws haus tuaj ib hab nws nyab. Npog luaib luaib os npog na. No ces noj su taag ces rov qab lug pib ua no ces kuj xwb. Muaj pob zeb, muaj ob peb lub pob zeb me ais nyob huv hab ces kuj xwb, muab dlej nplua rau kom ntub noo ces muab xim maj coj lug leem rau. Qub ntsa. Peb nam qhaub dlua pais ntxhais mas hais no me koj qhaub dlua koj na. Me pawv lawm. Nyob pem nyob mim mas lug kuj pais koj laj laj qaab li mus nyob pem. Nyob pem ntej. Cas muab pua tsom ntaav li koj na phoj. Sib pab ua tsuag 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 tab sis lub caij ne ces nplej sav lawm ces ntshe muab ua khaum ntus nuav cai mus hlais nplej tag mas rov qab lug kheev rau, mas rov qab lug muab kheev kom tas tso. Lub ces nkhaus tag xwb tag, taw tub tag. Kuj tau li no. Nws muab kuj li no. Kuj tau li no. Kuj ob lub ob lub. Txiv muab kaw. Npua thauj. Tau liab kawg, luab li npua lug tso ob tug. Luab lug tso ob tug, ob tug nyob huv ces tsis muaj leej twg luab ces thiaj zoo muaj huv pab ob tug. Hais nws txhob cem, nws muab tso kav tso kav ntawm koj, ob tug mas thau lawm. Caum kuv hab, pab txhawb kuv hab na. Caum kuv tus YouTube no, kuv xav muaj sab thaij rau suav dlawg tau saib os. Peb sib ntsib li hov na, nej suav dlawg na.